hukum syariah. Jadi pole koniro sininna to malebbikkeng engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala, tentu hal ini menjadi motivasi bagi kita, ya, apakah biasa makkutana, makkedai kega na mega appalanna narekko massumbangki ki masigie daripada to makkuli-kuli lo Mekah haji nennia umrah. Ya, haji nennia umrah. Makkedae pada-pada engka kessinna, pada-pada engka kessinna. Iyatu mabbangungnge akki masigie, namo matinroki, natappaki mabbere jama mappakkuewe, lolongekki appalang to purae massumbang. Na iya to engkae ki Mekah, narekko memmei tinrona, istirahat si appalanna. Nah, istirahat si appalanna. Bettuanna dessa makkeda, ajjana na to makkuli-kuli. Makessing pa to makkuli-kuli to mega to sumbangatta. Ya, sehingga kalau demikian ini semua kita akan paralelkan. Ayyana ritella sholatul jamaah khairun min sholatil fazzi, apalagi massempajangnge di masjidna Nabitta, apalagi massempajangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ampunilah segala dosa dan semua kesalahan. Bukalah pintu hatinya, berikanlah hidayah-Mu. Jadikanlah hamba-Mu yang istiqomah dalam agama-Mu, dan berikanlah dia keselamatan, kebahagiaan, kebaikan di dunia dan akhirat, serta rezeki yang halal banyak dan berkah, rumah tangga yang sakinah, mawadah tan warahmah kepada seluruh pengunjung dan penonton yang berlangganan dengan Ceramah Bugis Viral Channel dengan menekan tombol subscribe di bagian bawah layar video. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ja'alal laila libasa wa ja'alan nahara ma'asya. Wa bana fawqana sab'an syidada. Assalatu wassalamu ala nabiyil qail, salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi sab'in wa isyrina darajah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Segenap jamaah safari dari Kabupaten Wajo yang tentunya beberapa takmir dari masjid-masjid bahkan yang jauh dari tempat ini. Teristimewa kepada segenap pengurus Masjid Lailatul Qadri. Dan tentunya ini karena kesediaan untuk menerima jamaah yang dari luar, tentu dianggap bahwa kita adalah tuan rumah. Tetapi yang merintis itu adalah pengurus jamaah dari Safari Kabupaten Wajo. Salam sejahtera semoga tetap tercurah kepada Nabiullah yang telah bersabda di dalam hadisnya, "Ad-dallu 'alal khairi," lolongengngi appalang fada-fada tau mappegau'e. Abu Umamah, sahabatna Nabitta, simata massempajang, mattasebbe, mangaji akki masigi'e Madinah. De nasiseng, de namattojoang, apanna matteru-teru terpaksa. Tennia Abu Umamah riolli, naikia Nabitta meloi maccurita. Kada, "Eh, Abu Umamah, de' memang gaga bene," naseng engka. "Akko engka benemu, tentu engka to anakmu," naseng engka to. Niga na pale mongkosoki ya. Na wita metta-etta tuli monro ki masigie. Makkedai Abu Umamah, "E surona Allah Ta'ala, engka dua silessurekku. Seddi mappallokki dare'e, seddi to mappallokki pasae. Jadi akko engka pada dalle-dalle'na maneng, iyanaro nawerengngi anakku, anorena nabalancaiwi beneku, nabalancaiwi anakku." Makkeda ko makessing matoi berjamaahna, sempajanna iyaro pada puranemu majjamai ki pasae sibawa ki dare'e, ina megangngi appalanna iyaro daripada iko. Biasa tu makkeda sale atau monro ko masigi matinro, naikia makessing assu tokko. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala takunu kallan 'alan nas." Aja mupancaji refu i refumu ri tau laingnge. Benemu nappa pada puranimu mongkosoki. Anakmu, dessa nasala. Naikia nacacca agamaewe, narekko wedding mokki mappallau, tuli appatemmakekkorangi bawang itunru-tunru, nadeni jama jama-jamatta. Ini namanya keseimbangan. Kada aga dalilena? Kadai Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah Al-Qasas ayat 77. "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah." Aga nawerekko Puang Allah Ta'ala ri lino iye, pake lalo sappai akhirat. Aja mupaddeppungengngi bawang nasibua. Namega mua tu bali bola sikampong matinulu ramalanna, mabbere jama, mangaji, deri nasigaga, deri aga. Aja na tu irita leni makkedae, bara tapolo toni mate na deni raja ramalang, macawe tu ramalang, cawe si ramalang. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nerurengngi. Narekko jama-jama lino, aja tengngerangngi amati, mati buku-buku gitu. Tappa soro siki makkeda tolo mato mati. Aja. Naiyakia, i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Pegau'i akhiratmu, samannani mita alemu mati baja. Jadi engka anre gurutta makkaroangngi riasengnge minreng, namalerro, nappalaloang agamae. Naikia samanna muita alemu tuo mopa 12 uleng, apa maccicil ko 12 uleng. Nah, di sana berarti salah iyaro. Ya, naikia itu adalah apa ko makkedaki minrengika, uleng-uleng kuaja, 12 uleng leppeni, samanna mujamin alemu naratte uleng paccappureng. Na belum tentu uleng duana muratte. Apa mega irita. Monro to malasae ati rumah sakit le, iyaro degaga lasa-lasana tappa cappello ki setir otona. Ya. Mega ko mega, ya, tinggal-tinggal aja na tetap lupa mega. Ya, sehingga kalau demikian, de naweddikki makkeda detto gaga lasaku. Detto pa macua. Jadi, iyatu paddareng kalukue, paddarina taro, kaluku cuewe, iyaro kaluku loloewe ipaturu, apa mega tu manre kaluku lolo. Wae alarapanna iyaro bettuanna, angatta-ngatta manekki. Ya, de naweddikki makkedae, taro mopa yolo, de wassempajang, apa malolo mopa. Ya, inilah yang kita maksudkan. Nah, kalau demikian, la tansa nasibaka minad dunya. Nah, iyaro pasenna Puang Allah Ta'ala. Ya, mutuntu ya akhiratmu, naiya kusiha. Ya, sisebbu kuliahmu, mabbere manengngi untuk esso ri monri. Baraka-baraka itu cadana. Ya, cadana. Apa memang makkewassele mofa, karesota nasaba magala mofi. Tengngerangi garena narekko dena tuli mappallo. Makkeda engka mo ana'e, kira muassa ana'e. Naikia pada itu makalalleng anak-anak sesa. Ya, sehingga kalau demikian, ini merupakan perimbangan wa ahsin. Yang ketiga, ada Allah Ta'ala pada ampedeceng. Kama ahsanallahu ilaika, makkato batena Puang Allah Ta'ala mappedeceng lao ri. Dene disebilang-bilang pappenyamenna pappedecenna Puang Allah Ta'ala. Itu pasalnya. Nanti itu kita uraikan. Kemudian, wala tabghil fasada fil ard. Aja mebbu adusa-dusakeng Yasengnge maddusa-dusa, anu tessitinaja ipajokka, melanggar aturan, yang penting manyameng pappeneddingnge, namo masussa to laingnge, de nawedding mappakoro. Magi, innallaha la yuhibbul mufsidin, Allah Ta'ala macacca de napuji-pujiwi riasengnge tau makkasolang-kasolang. Ini barangkali yang perlu kita amati, ya, bahwa sesungguhnya fenomena yang ada kita bangun melalui safari berjamaah, iyanaritu watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Niga tau de'gaga takkalufanna. Mabbere jama wedding takkalufa, imang wedding takkalufa, katte, ustaz, aja tau kadae, na pakki muaro, ustaz muaro, magani ko takkalufa. Ya, sehingga iyana perluna tos paringarang-paringarang. Pole-pole ro hadirin yang berbahagia, dari amal-amal ibadah secara mahdah yang dilaksanakan oleh umat manusia, ada juga namanya ghair mahdah. Biasanya ibadah mahdah langsung lao ri Puang Allah Ta'ala tanpa melalui sesama manusia. Teppuni pada-padanna sempajang. Langsung lao ri Puang Allah Ta'ala. Namo de'gaga duakki, tu pura majjenne massempajang. Nah, iyakiya engka itella ibadah ghair mahdah. Secara horizontal, melalui bali bolata, melalui sikampotta, melalui siaga egana stakeholder. Nasaba Ibnu Hajar Al-Asqalani menyatakan, tania to mabbali bolaewe nateppu haddese'e al-jar, to mabbali bola. Namo mabela bolana, naikia siruntukki pegi-pegi monro, apalagi sikudanekki, itella manengngi mabbali bola. Nah, sehingga narekko bali bola, ipadecengi, makkeda Allah Ta'ala, "Sukkuni, ahsin ila jarika takun mu'mina." Sukkuni teppe'na iyatu tauwe. Naikena mo maga batena mabbejama, de nasiwada bali bolana. Akko siesso duangngesso wedding mua. Naikia akko takkallani iya anri alena kaka, manengka kakae madosa lao ri anrinna. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana." Tania je tu ummakku sukku iyatu, narekko maloloe de nappakalebbi itu macuae, nennia tu macuae de nakkadanna. Standar di dalam melaksanakan safari berjamaah ini, de naweddikki makkeda naeraki to makkeda iko nare laba nalo yolo. Sala cedde tu matu liwengi suruga. Wah, sala-salani carana tauwe. De'gaga yaseng liwe suruga. Iyami maega de naratte suruga, apa ipalempangi kirana, adessa gaga malliwe. Ya, makkeda liwe ngammani suruga, kurang-kurangi ni amalakku. Apa liwe itu egana. Bettuanna dessa namarigaga. Iyaro kuantitasna amala'e irege, naiyakia maladde'e nabilang Puang Allah Ta'ala, iyanaritu kualitasna, lise'na iyaro parengngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Tentu ini saya tidak masuk ke sana, ya, karena ini kita akan memotivasi, makkeda iyaro onnang amala irampewe, iyanatu mate na fajani, pegau pakkasiwiang haji, apa ko engka mofa to mate, napegau sempajang haji, umraewe, makalaleng tu keadaannya, ya. Bettuanna massempajang, iyana mate massempajangnge, stop ni amala. Nilai wakaf e mattentu. Makkeda iyehe alirinna, iya messengngi semminna, bessinna, aganna, itu namanya wakaf. Pole masolanna, de namarigaga, narekko engka ahli warisna, lanjutkan, itu namanya sedekah jariyah. Matteru-teruni. Nulle muruni. Buku-bukunna ki laleng calori kuburu'e, mancaji laleng tana, tuli engka mofi kirimanna, ya, pole ri amal jariah. Ya, sehingga ini saya teringat, narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, saya urut dari situ, makkedai, "As-sadaqatu idza kharajat min yadi sahibiha takallamat bi khamsi kalimatin." Naiya passidekkae, Akko nasalaini limanna to massidekkae, nasalaini kantonna, nasalaini dompe'na, atase'na, tamani akkicelengnge togi, akkitogi, agae, tamani koro. Kadai Nabitta, engka tu lima pengakuanna, engka tu lima bicaranna. Iyaro limae bicaranna, pappada di hadis e, nomor urut pertama, kuntu shaghiratan fakabbartani. Tempona mutari pompe ka beccu mofa. Naiyakia massidekkanna ri masigi'e melalui amplop, melalui celenga, mupiluppuina, maloppona. Bettuanna, akko 1000 rupiah biasae, kalini 20 fi. Ya. Bahkan diberi hisab. Ya. Bettuanna akko 1000 pura yabberang ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala, iyanaritu kali 20 ni fitu. Mancajini 270. Bahkan diberi hisab, malebbi-lebbi. Kemudian yang kedua, kuntu qalilatan fakatsartani. Adanna iyaro sumbangangnge, tempona tafarakaika cedde mofa engka. Akko 2000 rupiah, ya, siaga tomi nonyang nakenna, cappu. Naikia matu esso ri monri, mallebbi na 27, bahkan maega naiya purae najjanciang Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu mancaji berlipat 700 kali, 700 kali. Jadi, akko 10 rupiah kali 700 ni, tappa mancaji 7000 rupiah. Nah, iyana yasengnge usaha yang paling tinggi. Kemudian yang ketiga, adanna iyaro passidekkata, kuntu faniyan fa abqaitani. Tempona tuli engka mopi kantongmu monro, faniyan, lennye-lennyeka. Weddikka tedde, igettengngi HP, maccueri di 50, 100, wedding mopa tedde. Naikia apa purani yabberang ri lalenna pura Allah Ta'ala, iyanaritu maradde'ni, marenrenni. Ya, bahkan naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, kuntu aduwan fa ahbabtani. Yang keempat, tempona mufaragaika, mancaji mumabbani. Padde nalebu nyawae tappa nalabawa, de gaga aturanna. Ya, tentu narekko mappakkero, mappojini narekko ifalabui. Kemudian yang kelima, narampeni haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedae, kuntu faniyatan fa abqaitani, wa kuntu, yang lupa ya, apa pura matu massempajang ri apa lengi ipassadia atau melo to mega pakkirigama ya. Ya, jadi seddi, ya, lupa tipa erona. Tapi insya Allah pada najaki, apa de melalui maknya ya. Dengan demikian, antara kehidupan duniawi yang tidak selamanya, akhirat untuk seterusnya, ini diperlukan. Nah, iya, tau mate engkai kicalorinna kuburu'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Puang, wedding ammana kasi tapalesu. Namo siessomi, namo sitengnga essomi, maelokka massidekka." Apa manessani iya manrasa-rasaiwi paddimunrikku, manyameng-nyamengiwi, na iya sessa. Yang sama iya tu waramparangnge dua pakkutanang. Iyaro sesa-sesae umuru'e seddimi, nennia paddissengengnge seddimi, naiyakia riasengnge waramparang dua. Pole pegi na mega iyatu waramparang. Pegi to mutiwi. Akko jawabanna makkedae, akkinua gau makessingnge, hallala sayatu, lolos. Naiyakia narekko makkeda pegi mutiwi, kade de wissengngi makkeda pegi. Tapi engka gejala-gejalana, biasa iyaro boto-boto, pa iyatu botoe, de itu nasiolo padawe. Apalagi engka yaseng judi online makkukkue. Ya, iyatu boto-botoe, tania makkedae maddabuni bawang. Namo to manonton-nontong. Ya, karena itu irissengngi ero pahangngi. Ya, engka makkutana, makkedae, Boto-boto iyaro narekko mabbandingtoki, nasepakatmuki makkedae, nigi-nigi pakala de nakkamaja. Iyaro ikalaewe makkamajai. Makkedae anre gurutta tama matu itu. De'na tu makkeda langsung. Naekiya narekko makkedae, melliki, marongkosokki, pakala nennia ikala pada-padaki, iwaja iyaro siaga ongkosokna, termasuk elli kopinna bersama. Makkedae napa sama turu muki iya onna. Memang aku sama turu, naekiya sama turu, nacca agamata. Termasuk ni kawingi anritta. Ya, ko otak mani dipakengengngi. Makkeda tomatoae siseng manaje mappakkutti. Makkunrai magello, de dibali mulai, engka mato anakku makkunrai bawang mupasiala, harang iya tu. De tenna igattunna tomatoa mappakkue modele. Ya, makanya dengan demikian, mega anu harang, ya, kesepakatan bersama tetapi melanggar hukum syariat. Nah, jadi pura koniro sininna to malebbikkeng engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, tentu hal ini menjadi motivasi bagi kita, ya, apakah biasa makkutana, makkedai, "Kega na mega appalanna narekko massumbangki ki masigie daripada to makkuli-kuli lo Mekkah haji nennia umrah?" Ya, haji nennia umrah. Makkedai, pada-pada engka kessinna, pada-pada engka kessinna. Iyatu mabbangungnge akki masigie, namo matinroki, natappaki mabbere jama mappakkuewe, lolongekki appalang to purae massumbang. Na iyakiya to engkae ki Mekkah, narekko memmei tinrona, istirahat si appalanna. Nah, istirahat si appalanna. Bettuanna dessa makkeda, ajjana natu makkuli-kuli. Makessing pa to makkuli-kuli to mega to sumbangatta. Ya, sehingga kalau demikian ini semua kita akan paralelkan. Iyanaro ritella sholatul jamaah khairun min sholatil fazzi, apalagi massempajangnge ki masjidna Nabitta, apalagi massempajangnge akki Masjidil Haram. Haddese essa ya, haddese essa. Na iya sempajangnge siseng ki masigi'na Nabitta, sisebbu appalanna. Takalkulasi, siaga ittata massempajang kumaje, inappa genna sisebbu sempajang. Siseng iko. Lebbi ko maufaki ni ratte tana Makkah, jokka umrah togi, jokka haji togi, insya Allah. Tentu iyaro keadaanni Nabitta paui, makkedae sempajangnge siseng akki Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi sholatin fima siwahu illa Masjidar Rasul. Siseng massempajang akki masigie tana Haram, wekka seratu masebbu massempajang ki masjid Lailatul Qadar. Namo Masjid Agung, sikotopa wekkana. Siaga tau ettana riasengnge sempajang 100 taung. Akko parellunna ibicara, mabbicaraki 55 taung. 50. Ya, tentu ke engkana ga matinulu massempajang 55 taung. Ya, kira-kira, ya, aja na miteppu. Amak maneng, iya mani natu sadar, balik ke pani, nah, ini memang tu ditutuki kewajiban massempajang narekko kebalik. Ya. Nah, sehingga kalau demikian, ini kita harus estafetkan. Namanya ibadah secara mahdah dan ibadah ghairu mahdah. Ya, naro nakkeda Puang Allah Ta'ala ki Al-Quran malebbi'e, "Duribat alaihimuz zillatu ainama thuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas." Engngerangngi iyaro paccappurengnge, seddinna engngerang. Makkedai haddese'na Nabitta, iyaro waramparangnge, akko pura yassidekkang, apalagi akki bangsana panti yang membina yatim piatu, apalagi pakkapala Al-Quran, makkedai, "Kunta harisi fal ana sirtu haris." Tuli iko je tu lasai ulu jampangika. Na iya mancajina pattola abala. Narekko purana upalao ri lalenna Puang Allah Ta'ala. Jadi pattola abala iya tu, iya tu singkirkanni sininna weddingnge makkasolang ri punnana. Ya makkedae engkai pasilennerengngi nasaba allabungeng, yarega pasilennerengngi nasaba belas kasih kepada sesamanya. Nah, saya kembali tadi menyambungi dari hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amalan yang dilakukan kita berusaha, istirahat ki, natuli jokka ri kuaero, apalagi. Apalagi akko iyaro makkedaki, maga narekko massumbangki akki masigi'e, dibandingkan sibawa rumah penghafal Al-Quran. Penghafal Al-Quran. Makkedae, etomi tu namaningka appalanna to purae mabbangung masigi narekko mega tau. Narekko makurangi, cedde tomani appalanna. Iyarega de siseng nagaga, de nagaga appalanna ro. Ya, makkedae, namakkedae Puang Allah Ta'ala, ilalenna deskripsina, nigi-nigi mebbu masigi karena Puang Allah Ta'ala, yebburengngi bola matu ri lalenna suruga. Nah, berarti to lise suruga iye. De nawedding ibahas siseng. Di dalam ilmu mantik, maderri engka bola cetak timpa tengena. Maderri to ko ya, yallufai aja na yallufai. Sisele di goncinna, kada gonci kessing muaje, lagi cetak timpa. Naiya narekko makessingngi sempajatta, apalagi berejamatta, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahul jannah." Naiya sempajangnge pattimpannai suruga. Pattimpannai suruga. Jadi narekko mabbangung masigiki, nakainrengekki ki sempajangnge, palingan makkedae iyaro goncinna, gonci polo, iyarega gonci de namakessing gigi-giginna, bettuanna namo maga batewe, gulicci, catu tattimpa. Ah, iyanaro nasero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau demikian, maka pantaslah untuk kita melakukan upaya membesarkan nilai-nilai pahala dari salat itu. Naikia makkedai saisanna to maccae, engka matu tau tuli napikkiriki masigie, napikkiriki deni pura bola matu, esso ri Puang Allah Ta'ala. Malo lesu tama masigi, ele arawe, ele arawe, de nakennaki iya hadisna Nabitta makkedae, "Iza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhidu lahu bil iman." Ko engka tau malo lesu pole bolana lao masigie, lette pole ri masigie lao ri masigie, Nabitta makkeda, "Fashhidu lahu bil iman." Sabbini riengkanai itu tau mateppe tongeng-tongeng. Ya, tentu bangsana ini tidak sembarang, kecuali jamaah yang seperti kehadiran kita pada kesempatan ini. Maka dengan demikian, makkedai pakkutanaewe, niga tona pale na tau malo lesu pole ku masigie, na deni pureng bola-bola ki lalenna suruga. Makkedae, makessing seddi tukangnge, engka tu tukang batu, engka tu tukang aju. Naiyakia massempajanni tau ki masigie, soromi bawang alena istirahat. Pajani matu pabbere jamae, nappa napammulai memeng jama-jamanna. Napikkiriki matu, ya. Ele, nengngerang masigi, aganna si pasang baja. Ele natama corona, makkedae, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Ero hadisanna. Orowane nennia makkunrai tuli taggattung pulana atinna lao ri masigie. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-qalilu karrah. Namo cedde akku ipake, makessing iyatu, wal kathiru farra. Maega bawammi, bettuanna iya, de'to gaga ko de narona. Engka amma namaelo messo-esso yolo nappa massempajang, engka to pura massempajang nappa maelo messo-esso, apa de bisseng ero makkedae, tapi aga-aga maelo yanre ero lisenna ro, patappa iya bagian makkue, de namarigaga kapang, kamu wettu cedde, de to namarigaga kapang narekko itutu'ni nasaba parellu doa. Iyaro meloe manre, manreni. Iyaro meloe messo, manre toni. Nah, jadi saya kira, ibu-ibu dan bapak-bapak, barakka'na iyaro. Apa iye, makkukkue iriki mopi hari Jumat. Bagi weddingngi kella iye, berkah hari Jumat. Apa iye wettu napaja, tabbilang esso Juma'e di Indonesia we, aku tanu benni. Naekiya ku Saudi Arabia, lette'ni nasaba weddinna ni sattu nasenna makkue. Tapi itulah, kita jadikan keberkahan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kita akan tutup dengan sama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Rahmatuka ya Rahman ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan ma'suma. Tafarruqana ba'da tafarruqan maghfuran marhuma. Arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Utangkai cedde informasi dulu. Apa iya de nawedding tau kepastian lah. Iyaro kota yang dimiliki oleh Indonesia, di yasenna Borneo, 1400. Ini kan apa? Sini.